Zibaire embabazi eza Yesu okundinda kandi akampwera. Ai Mukama waitu asiimwe, amaziina mbanyeta Agatha Kabarungi niwe abaine, naija kubasiima mwena abahagizi ba Zion Choir abaatuhagiire tutandikire na hati abakiriyo nibatuhagira. Mwebare, mwebare munonga manya n'eki eki turi itwe nka Zion naimwe Kandi nitwenda kubaraganisa ngu nitukireeta ebisya, ebisya ni bingi ebirungi ebi turiyo nitureeta. Nitubasiima mwebare obuhagizi bwanyu, sente zaanyu, okutweta omu mikoro. Mbwenu nitwija kubasiima eriizooba kandi nitwija kubamanyisa ngu itwe tukiriho nitukora aha mikoro yoona nk'okujwara, okuhingirwa, okugaitwa, birthday parties, byona, okureeta ente, byona nitubikora tukiriho twemereire nitukora. Mbwenu hati tugambe ki turekye ki? Twija kubasiima eri izooba kandi nitubaraganisa kuguma nitureeta ebirungi ebisya, ebirungi ebisya buri izooba nituhinduraho. Bantu mwe, mwongyere kuta emirimo, mwongyere kuturonda, n'ebyo byona Ruhanga waitu abateere omugisha.